Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Kala prathana, kala prathana zo ni dige, Rakhine di do ni di nang. Za Rakhine kala prathana le, adhiga prathana ga mo. Mo kham la ha gele, pele kham la po. Itu ga, kaba ge go panya prani sa, nang te ga go panya prani sa le chana ayong kra le, pro kare. Nya pro sa te ga yung ga me yung. Ini ga kre la bala. Panya prani sa. Alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya, beca beci cúkuriya goro bái. Duar ara somara dua goriba. Gada failla ziba maramari óiye, alhamdulillah, cúkuriya, alhamdulillah, alhamdulillah. Añárar báiyain kessú injure óiye, duk faiye, kessú báiyain dua goriba. Te alhamdulillah, Bangladecor BGB báiyain tore añárar beci, añárar Rohingya ttu beci beci cúkuriya. Tara zeddur fare eddur báiyain tore modot goredde, yián mazé dabai ocud goribolla Allah taala tarare gabi modot goró, beci beci cúkuriya, beci kúci lager báiyain, inu Allah goredde gazor tazor gom ói zagói. Yián to añcudor dinor gazor maredde. Iín dekíle mattor gazor bethari kam cúru de gat diya. Beci cúkuriya báiyain, Allah dua goró. Ar beca beci Mog bagi lami giyé de dahá zar online or mazé, online or media war goredde, media war. Iín or babote kessú hotá hoiyum báiyain. Gada failla maramari di di, ibár mazé alhamdulillah, añárar báiyain giya mazé asé, naja mazé asé, beci beci dua goró, kessú mal saman aiyé faida asé, alhamdulillah, aijja fura saf uri no aiyé, incállah hotá fura saf uri aibo, onora dua goriba, ar kessú báiyain, añárar báiyain duk faiye de Bangladecor mazé dabai ocud goredde, einla añárar Mahbubul Alom Minar báiyo kessú hotá bari gori hotá diye, yián ekkana gori funi fariba. Cúkuriya gorir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Aijja óilde 15 tarík, 10 mac, 2025. Alhamdulillah, Allah taalar beca beci cúkuriya gorir. Allah añára onorare nizor Rohingyar fuainde Arkanottú Mog marer, kafer marer de, yiánor hóbor aiyé de, dinottú dine kesa kesa tatta hóbor aiyé de, yiánor mazé onorare beci beci añárar Arkan Rohingya Salvation Army ezzon foijjonto bára no de, íba tar góñra de, íbar añár torfóttu salam. Duniyar báiyain, honikka báiyain, ferecani no goijjó, ezzonore ezzon gom no lagile, zar tuáñttú gom no lage, tuñí no goijjó. Báiyain, añára hono ARSA-r hono manúic no, añára supporter. Buijjó né? Añára hono ARSA-r hono malik dán no, añára hono thiañr malik no, añára hono folanar malik no. Añára eggúa onorar dóilla supporter. Buijjó né? Tóile báiye báiye matamati hotá tará óde hínore maf gorí di, nizor hókor báiyainde maredde hínore onora beggúne support goríba buli acá gorí. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya. Yián to kessú hotá hoibálla onorar monot aiccí. Toi Bangladecor mazé kessú Bangladecor faille hotá hoiyum. Ar de asé social media mazé aiccí de, yián to onora ziíne niki Mog bagir loi milibálla hoitó sór, Mog bagir Tuaimen Engar mukor zubanir hotá yó tuáñrare fúnaiyum. Íte uggúa Arkanor mazé ócuk goríbolla, nize mazé ócuk goríbolla hotá hoódde, ítar mukottú kala dhakedde, inor babote kessú añárar bái Mastor Jonnatullah sábe kessú hotá tuli diyé, inore añí onorar mukottú tuli diyum, onora fúni fariba, ziíne niki Mog bagir loi miliyóre ham goríbo hoódde hétaralla ainné de PDP yián onora fúni fariba no. Tóile yián onorare fúnaiyum, lamar faáñr mazé onorare fúnaiyum, cúrur mazé ekkana gorí tuáñra sai faijjó. Añí onorare yiántu cúkuriya. Añárar decór mazé añárar maa boinain guzori guzori hañdi hañdi, mani motamuti rasta gañçe, fote gañçe ói gel goi de, Allah hoódde íba duro no, Allah hoódde íba dháke báiyain. Buijjó né? Aijja Mogottú fara sári guzori guzori bafle mare buli hoi fara uddúttu neli dháka goródde. Héndilla ekkán PDP yiántu só, bari goríyore. Onoráttu gom lage né? Mottú de beci gom lage. Mottú sóiyi dónor gura fuaindóttu sóo no, ehón baáre zani ede pithíbi yián dekíyore bade. Añárar maa boinaindóre foñte gañçe dár goijjé, héçe guli mari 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 félai de. Aijja hé Mogor uore uçí aiccé né? Mog híinor uore héndilla gorí aibó de, héndilla tuáñra zana moto dilor mazé honó accíl né? No accíl. Óre Allah asé de íbaye saádiye duniya yiánoré ek hóoror mazé toiyar goijjé de. Allaye Kuran Córifor mazé, há? Allaye íbaye háñt asmanor nise de óre hókumot gorédde Allah íba. Allaye hé hone hone no goré, asté asté goré de. Te yián tuáñrare buzáibolla saidde kiyólla hoidé gile, tuáñra hodún ziín niki iman sára manúic ókkol asó, iman nái de héilla hodún manúic nái, nizoré nize biccác no goré de héilla hodún manúic nái. Hátarare kessú hotá hoitó saidde, aññí honó nam dóri no hoór, ze gorór tar gat foribó de. Hoóde ARSA hoóde 3000 gua zongolor mazé gúrer, tuc tac gorer, híin añárar héçe de de, uátolla añárar ekkán hoitó saidde. Hóbor híin hoóde, aññí Rohingyar hóbor híin hoóde. Hoóde Arkan Army de hoóde beci powerful ói giyé goi. Arkanoré kobza gorí félaiye. Baade ARSA tin zone ki goríbo de? Héndilla hoi hoi tíora tíora social media ma hotá hoóde, iman sára gorók. Añárar decór mazé, itarár mazé lamba do asé, asé hén kuwa goré de, hén kuwa goijjíl de tañí, itarár mazé do asé, lamba do asé, hén hoilé, itar guccí udda dóriyóre, eme de, fulicor mazé dóriyóre, loi zaiyóre, bañdí edi gunare loi zai, tuáñrattú mone nái, aijja hén thaimor mazé. Rohingyar fuainde Arkanor mazé se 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 Mog mara lamar hoilé Mogor muráttu. Tuáñra to pithibit dahái no farir. Há? Ín no daháibolla mana. Añárar hañsé ze BGB foóñiccé goi, ín añára onoráre honikka magi diyé di no faijjum kiyólla, mor uggwá háñtilla sai, yóre baade tuáñre di, tuñí ar zonor háñtilla sai honikkáre no diyó, hoi tuáñre, tuáñra ar zonor nizor fuañijjáre dibo, héilla goi tuñí social media sári dibo, ín kanunor mana de tolla, tuáñrare BGB dahái no farir de, YouTube or mana. Aijja Rohingyar fuañijja zodi longa longa mora sesa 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 zodi átiyar añdóttu tupi matáttu loi bade dóri gele tuáñra to, tuáñra hoile hoto zin niki iman sára nizoré nize biccác no goró de, héilla hoto manúic nái. Há? Motolobi loi hotá hoódde, motolobi loi. Aññí tuáñrare ekkán bari gorí hotá hoi bái. Social media mazé eçé sair fañs, six, fañs, fañs dhoilla manúic asé. 100 or mazé becittú beci 30 zone goródde ham, sóiyi details asé 30 zone goródde. Ar gun óilde motolobi. Motolobi óile buzó na tuáñra? Maincé kiyólla ar zone support gorór, maincé noóile morot hoibó, héilla hoibó, hodún goródde. Ar hodúne ARSA r nam bazai di tiañ háibolla goródde hodún asé. Ar hodúne maincé kiyólla uzor der hó, hó, boi ai, semar uzor der dua. Ar Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, zindabad, ARSA ye marer, Mog marer, íte bana, íte híyan goríbolla uccí de. Íte goijja aga gora ki asé de, íte no zane. Bútore are ki guzor de íte no zane. Hotá buzí faijjó na? Te hétolla baf bái, maa boin, onorare hoitó saidde, ehón Moge ki goródde? Moge de social media mazé media war gorer, tuáñra ki goró? Há? Tóile yián to añí bari gorí tuáñrare hotá ekkán BGB ekkán dahái. Tóile yián to Moge ki goittó saádde, iín ekkán agore tuáñra fúno. Bangladecóre beraiyóre, Bangladecóre hozurit félaibolla saádde. Toi yián to diya nái, Mog bagir media re. Mog bagir media yiánor mazé ki hoitó saádde tuáñra só. Há? Bangladesh nede ruwa Muslim lana kai apwe. Lana kai ozu ARSA ne Mog bagi e do acha taipwe miya macha kanna nebi ai onorare ki hoitó saidde hon. Ehón bole aijja tulle diya Mog bagir mediattú. Tóile hoitó saádde, hoóde Bangladecór BGB ye, Bangladecór nezer mazé ziín niki Mog bagi loi, ARSA loi maramari ór, héçe zade Bangladecór BGB ye hoóde, 275 kilomitar de bútore goli óre, tará loi hoóde, tará hé guttu tai maramari gorer, marer, Ar hítara dase bicí ápe tarare héndilla mal samana ókkol, héndilla beca beci tarare der, héngor, faáñt ekkánor mazé. Hotá buzí faijjó né? Ítara ehón Mog bagi foór ói giyé, sairó dhákottú añárar decór mazé fool kéla dóa. Ontó Bormar militariye mari luz gorí, luz gorí gorí aiyér. Ítara gal no gorér. Moge ar hodúre Moge hoódde ki, Mogore Rekaingore tóiyan zu dhakedde. Rekaingore Rekainge Moge Mogore dhakedde. Hotá buzí faijjó né bái, hálot dekó na onora. Faáñt iyanor mazé eilla lekí de, Arakánor mazé leké de, onilla hoité gile, Mog bagir faáñt ekkán ekkán hoidde, eçé Mog bagi leké de hoidde tuáñrare. Noóile tuáñra hono ina bana bana hoidde no. Arakánor mazé leké de, hoóde héndilla Bangladecor hoóde, Dhokasi sekkén ottu héndilla hoóde, RSO, ARSA, RNA hín hoóde, midiyare hoóde, Bangladecor Kagrasori, Bandorbonor héçe Mogore hoóde, nai sek goríbolla, zulum goríbolla lamai diyé Bangladecor BGB ye. Héng hoiyóre híya ekka dala, híya ekka dala tuler. Buzí faijjó né? Iíne Mog iíne, bada maicca Mog iíne, ki hoitó saádde hoór na, India loi cúdda miliyóre Bangladecor hosúri bade bolla saádde Bangladecor dur beggún no. Eçé hono duniyai aiyóre tuáñrar héçe, tuáñrar decót zai, Bormar decót zai, hono BGB hono ki no gorér. Maramari no gorér, hotá buzí faijjó né? Te hétolla onoráre hoitó saidde, baf báiyain, maa bóinain, eçé Bangladecor mazé faáñt diya no giyé báiyain, añí onoráre cúndor gorí clear gorí buzái di. Hotá buzí faijjó né? Te yián to eçé mazót ekkán gorí age hotá táki zargói báiyain. Toi yián to, bari gorí ekkán clip añárar, Mahbubul Alom Minar báiyor yián ekkán gorí fúno. Bangladecor BGB ki gorédde yián. Alaikum warahmatullah. Eçé ziyán video uiththé, onora deikká, yián bicoye beggúne dua gorí. Alaikum warahmatullah. Eçé ziyán video uiththé, onora deikká, yián bicoye beggúne dua goríba. Ón beggún onorar mujahidin fuain sain, ítara kissú cikitsa goittó óiye, kissú en óiye, ar uggwá duk fai, añára hotá laralari no goijjum. Fuain ún beggún hefazot aigiyum, BGB ye cúndor gorí estaniyo maincé beggún BGB re diye, BGB cikitsa goríbolla onorar maincór átot tuli diye. Oi hotá cúinno, eçé prai, aró ekcó zon noi, aró bout asé. Eçé, asé, alhamdulillah, ítara foóñiccé. Eddur alhamdulillah, ítara ehón kempot foóñiccé, cikitsa soler. Hotá eddur beggúne dua goijjum. Añí Minar bái hoiddé. Fúni faijjó, onora cúndor gorí ore. Bangladecor báiyainde, Bangladecor media ókkole ki gorédde yián deikkó, Bangladecor BGB ókkole. Eçé Bangladecor BGB ókkole hodún manúic dóre dóre niya. Toi híinor babote kessú tuáñrare añí hotá hoi. Eçé hodún Bangladecor mazé, eçé agor hodún, añárar héçe de hodún, hándani hodún, furana ton, furana hodún nai, furana adot, furana adot ola hodún manúic nai, héndilla furana adot ola hodún, Awami Ligor andare hodún, Indiyar role milaiya hodún BGB asé, Hindur dheñça meça ziín asé, íba Musolman no, Hindur dheñça meça ziín asé, híin, híin elo Mog bagi dawat faile, tuáñrare añára suzuk di, tuáñra deikká farikká zogói, añárar amot dekíle añárattú dóra foribo, en hoi dungura de, híin óilde Indiyar ror Awami Ligor dalal ókkol. Ziín niki añárar hókkor Rohingyare muhábbot goré de añárar Musolman ziín asé, híinore ze zendú fare héndu modot goré. Hotá buzí faijjó né? Dua goró, hás gorí Bangladecólla. Bangladecór uldá suldá hotá ókkol honikka no tuliyó. Bangladecór ze hono media cúkuriya goríba. Ar hodún héçe thiañ háiya hodún media asé. Rohingya ye thiañ dile, baade Arkan Rohingya Salvation Army lla uldá tulibo. Thiañ ar thiañ dile abar to uzan hoibo, kela maiyero hoibo, Arkan Rohingya Salvation Army ye beca beci marer héng hoibo, thiañ dile mator héng hoibo, héng hoibo asé héçe. Toi onora dua goró báiyain, Allar waste, zedún niki Rohingya zati baf báiyain ókkol asó, ehón Arkanor bútore hálot beca beci nazuk soler, beca beci fight ókkol fottí zaga zaga beci zobordos fight soler. Yián Allah bóli aró onora zedún báiyain asó, meherbani gorí Allar waste tuáñra dua goró, nizor hókkor báiyain ókkol, tarare zeddur faro heddur support goró. Motolobi support no goijjó. Ar zone hoibo mala, ar zone ducmoni goribo mala, héng gorí ar sáre support no goijjó. Zane dile male support goró. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya, yián faáñt eddur buzí faijjó. Ehón Mog bagir goru suda tuáimen ge, bolod goru tuáimen ge, ko asé de. Te híte ki hoitó saádde ekkana gorí fúno. Fúnile onora buzí fariba. Kiyólla báiyain, iín hotá tulá no goittó. Eçé hodún maincé, Arkan teddo, Arkan teddo, Arkan teddo, tor ma negi negi re bera, Arkan teddo, Arkan teddo goródde bera. Abore ya Mog bagi odon, ano sa Mog zekai. Bandarbonottú Kagarasorittú zai zaiyóre nizor maa boin zulum goródde híinore Arkan teddo, Arkan teddo, hén kala goró. Córom no lage né bera. Rohingyar maar feçot óiye bera, Rohingyar maar fundottu zai, ó duniya zai, zai ore bade. Arkan teddo, Arkan teddo, añáre beci, mani ki cánti der, añáre beci cánti gorí raikte. Abore yar fuain ókkol ore, abore yar córom no lage. Arkan teddo marodde. Fúniso, yián to añár bái Masud Zonotullah tuli diye, fúniso. Buzó, kala prarthona, kala prarthona zo ni dige, Rakhine di do ni di nange. Za Rakhine kala prarthona le, adhiga prarthona ga mo. Mo khom laha gele, pele khom lapo. Itu ga, kaba ge go panya prani sa, nangen te ga go panya prani sa le chono ayong kra le, thokari. Nya pro sa te ga. Añár bái Zonotullah hoóde sódde, uite goru sudar ba goru sudar teme nenge, koi mere nenge ya hoóde, kala ya hoóde, besa gorer heng hor. Añár bái Zonotullah ya hoóde sódde, tuáñr moto fusár lode tola añára ekkena bari gori buzai diya goittó. Tui goródde, tui prarthona tuáñra Mog ókkole goródde, tui uggwá hono duniyar muúntu tui hoito sódde ki añí uggwá boicó, añí uggwá mani foñña ola, añí uggwá siyasot ola. Te Masud Zonotullah ya hoódde, tui uggwá goru sudar na goru sorai neng hoódde eri. Ki hoitam ere tuáñra uggwá gori gom gori buzai diya, tottú hono elom nai, tui uggwá foñña meng hoódde. Elom sára manúic, tui demak sára manúic hoódde eri. Sai ar ekkana gori cúru goró, añárar Masud Zonotullah sáb. Gom lage de ekkana hí hoile. Meyung ga meyung. Ini ka khela bela. Penya prani sala, raza prani sala, itu ga baushau mala. Na to. Kala prarthona, kala prarthona. Itu ga za tung le kala lumi olo tung re nga rogu. Moro baushau ayong ka za pro kale, za pro sahile, Muslim lumi olo pro kare. Muslim lumi olo tung kare, agua kala le. Itu ga luling. Luling suge tu, tege tege tu go, luling lo, korabo. Methalai. Itu ga kabagi gole penya prani sa za prung zane penya prapu sa sa itu tiri. Penya prani sa nangen tega go kabagi gole penya prani sa. Tibi ge propa sa. Nga ling lo le mapa, mung lo le mapa, ara. Tege tege ge propa sa. Amen tera go be propa sa. Assalamu alaikum, ken asón mor bái? Alhamdulillah, mui bála así. Onora dekó, miya dase, ziba niki Mog bagi thumi nai asé, thumi nai dase, kissú hotá hoór. Ehón mani héte dase, buzé sade, añára sairó dagottu dase, ducmon ói giyé goi. Main ducmon mani howá loi ar buzá zadde, ziín niki añára Rohingya koum así, hín. Ar ze tará niki thumi naiyor fisali, thumi naiyor sitor mazé boibolla de saiggo añára Rohingyar bútottu. Onoralla video specially banade direct request gorí video bara hámaka share gorí diba. Onora só thumi naiye dase ki ki hoiye de hénnan. Thumi naiye hoódde añára hoódde Mog zar sairó dagottu dase añára ducmon bari giyé goi. Héte dase main ducmon ódde hon tará, ziín niki Rohingya ókkol asé hínin. Toi onora to yar age Muslim buli hoi dagi to, hé? Muslim lumi buli hoi dagi to, yar ki estemal gorer? Kala buli hoi yar estemal gorer. To onora noni hoila de añára dase Moge eng gorer, Moge eng gorer, Mogor thumi naiye sit oddo dase tuáñrare di felaibo. Hotá loi yare onorar. Ehón dase onora ki buzér hín dase, zeéñtte niki uzor ói yare uttil, hééñtte se onorare ekka gori thánda goijjil de. Onorare thánda goijjil de duniyattú basibolla. Duniyattú basibolla thánda goijjil, kintu piya óde óde dase hol honnúa der. Hol honnúa der onora ekka gori sinta gori só. Abar request gorí modde video hámaka share gorí diba. Toi ziín niki Mog bagir yar age hala buli ókkol tulilam, híndilla hala buli dase, aró dase, bec asé, añí zani. Ei video dase onora cúndor gorí saiba. Onora ekka gorí sinta gorí só, ziba niki thumi nai asé, thumi nai hom pung zeng lere dase hotá hoór, hom pung zeng lere dase giya ham ókkol gorer kiyólla, only añárar koumoré duniyar muúntu ducmon banabolla. Héçe yó dase onora zai ar hítara saat dogoi, hítara dase bol fafan. Te yate direct kala estemal gorer kiyólla? Héte uggwá dhoóñr manúic noni. Hé, héte foila dase ki hoil? Muslim lumi hén hoil. Tuáñra dase Muslim lumi setta mani loiyum, thík asé? Yá dase ki estemal gorer? Kala estemal gorer. E onora dase jinis yíanottú asé ki buzí farar hoódde jinis yían agottú sual tula foribó tuáñr gín tuáñttú. Tuñí ki buzó de, tuñí sual tulo. Añí ki buzí de? Jinis yían de asé tuñí agottú sual tulo. Ziín niki Mog bagi asé, Mog bagi híinoré sáat donottún de asé nize mari táka de asé añí bóut bála buzí. Ete honó kissú tuáñra right no dibó. Ete estemal gorédde, just tuáñrare estemal gorédde kissú midiyar muntu, kissú larar muntu, kissú ei se mece zagar mazé tuáñrare estemal gorédde. Tuáñrattú jinis yían de asé agottú bafi fara foribó. No bafó de ói tákile báiyain, mumikká ziyaré tuñí duk faiba de na, fura ide fura zate de asé duk faibo. Hoddé jinis yían de asé tuáñrattú mani lowa foribó. Tuñí zudi ódor zudi ere zudi support gorí de tákile, acá yián loi táko de tákile, raza hamot añáre tiyai faijjum falla, Mog bagi de asé dec faile, raza hamot de asé añáre tiyai faijjum falla. Hóde ziyán niki sinta goró, onora yián de asé agottú matáttu bair gorí felo. Please, onora de asé mui zat dui báiyain hísafe, onora hát zor gorí homodde, onora de asé ze niki Akram Betam ókkol asé, ei ókkol asé, ítara de asé onora ki no goijjó, support no goríyo. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár bái Jonnatullah, Mastor Jonnatullah sáb, bicí cúkuriya. Ar uggwá bái ende Mastor Jonnatullah Facebook page ore onora follow goró, ibá to gura mikká channel uggwá asé. Ibáre onora zeddúr faro eddúr báiyore modot goró. Social media mazé Mog loiyóre zuddó lorai gorédde báiye ekzon. Buzí faijjó né? Tóile añárattú ítarare promote gora foribó, añára tarare tuli dóriyóre, ítarar giyóre añárattú ki gora foribó, mumikká loi zai diya foribó. Te étolla ze zeddúrottu hoó, eddúrottu báiyain hínore onora, ze báiyain de Mog loiyóre fight goríbo, báiyain hínore onora muúntu tuli aníba. Buzí faijjó onora, báiye Jonnatullah ki hoitó saiyé de, ziíne niki tuáñra Mog bagi ócok óile hañsa hañsa duñródde, singomodde, raingamolla, tuáñra héçe bák háibolla, tuáñra héçe, mani duñr, duñr, tañdiya, mañdiya, bonibolla ziíne duñrór, matát demagottú gúrai fela de, ite foila cótte ki, kitab goijjé de hon na, kala bole, kalaye fiyas na goródde bole. Oinno zatir bútore Mog loi fiyas na goródde hone, kalaye fiyas na gorór héen goródde. Kala dage tuáñrare, tuáñra ítarare zaire abba dagor goi. Corom sára biyakkúlla adana duindar fuain ókkol. Zara furonor bari, tuáñra, tuáñra zaire 800, 1000 dóra ladi. Kala tuáñrare kala dage de, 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 ar motte de, de, bada hosittu tuáñra. Beci hóraf hotá noóile Allah gorí de, zuban nan ekkán gorí de, plastar mari dibe, ekkán baadi dekíle hoói foroni. Cúkuriya gorí, hás gorí, uin tuin beggún bad dibi, añárattú rasta ekkán bad ar oinno rasta nai, añárattú mari mori, añára uze félai de, añárattú rasta nai, zaibolla honikka, añárar bái ende marer de, hétarare tuáñra zane male ze, zeddúr faro heddúr, añára support goríba buli añára acá gorí. Cúkuriya gorí, bec moli maf gorí diyo. Allah taala hár maa boin baf bái fúnode murubbi ókkol onorare añár torfóttu. Cé dutin bare no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.